Hurian itu hata naik tamulai ma partangnya pasion payuti itu sitaonon ni Tuhan Yesus Kristus tuhau pinar silangi diborngin patuluhonon tapasada marohata martang yang naho mahita. Amin. Huria nahinokop ni Tuhan Yesus Kristus di bagasan uduk do serep niroha naing tamasuhima borngin patuluhon naing payutihut barita panonon ni Tuhan Yesus adorak sogatung do beibana dihau parsilangi di partangyangan pasionon naing gorga turohata hina hasit dot hina bernit na tinaon ni Tuhatai ngau pararehami rohanami payutiu barita ni panaonon anggiat mawatu si pamenan ni Tuhani gingolukon puji maibana aleton diku tung unang halupahon denggan ni basana sudi atong warahon mahita saluhut payutiut na namasa adorak so terpajal Yesus di hau silangi asanggiat holong roham tuna makokop ho alanita puji matuhata maredde mahita. Marhite-hite goar ni debata ama dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus dohot goar ni tod di porbadia na tumapalangit dohot tanoon. Amin. Tabering ma iduk ni hapor siyaw ni jalanaw pung hosa ima Jesus nama nahon parsilangan sikat nilas niroha tohap na hiyad
sodieto ngi hailaon. Gabe hudul di siamun ni habangsa ni debata. Paingot-ingot hamu ma ibana napatao-tao paralon. Si songoni dopa ibana siya nakapardosa. Asa unang marnaloja hamu, unang mandate tondimuna. Ale Tuhan Yesus, sasadahodo si Pangulo padumuhod jolma tu debata, ama nasumbadiay, upuji hami magwarmu, jaludok hami mauliati tuho, di saluhut na binahemi, patupahon hanguluan nami. Saidongani mahami marhite asini roha. Ikon hu parikilon hami matotong na tinomu, dohot hamamatem. Anung atung warsakon hami dosa nami, asalaus tubuh di rohanami haporsyaon nasitong. Jala asa maroha haholongan hami huhut mandok mauyate tuho. Uhud asa olo hami mangyuton ho rodi hasusudan ni bohal nami. Ale Tuhan di homa tama puji-pujian di tonga-tonga ni salut huriam. Naung tinobusmu marhite-hite mudarmu nabadiai. Olak nyon rodi saleleng ni lelengna. Haleluya martangyang mahita. Alea manami jala debatanami para sirohana sumurung. Di sude jolma manusia. Nunga di leon ho anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Manaon haleaud dohot siak ni bagi. Pola mate tarsilang. Asa malua hami siang gonggoman ni sibolis. Sai parrohai mahami mamikiri. Panaonon ni anakmu. Asa maruli hami marhite siani. Di hasisaan ni dosa. Dohot di haluaun sian hamatean padua halion. Asa dapat hami hanguluan saleleng-lelengna. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredde hita. Barita Yesus di joloni silatus. Asa ditogihon nasida ma Yesus tu joloni si Kayapas tu kantor. Alaya nggo sugut mai manoguti
dang nabongot anggo nasida tu kator asa unang tarsubang nasida lao mangaton paskai kaberuar ma silatus mandapoton nasida di dokma pangaluad dia do dibuan hamu do pak halakon unang subahan hujat angkon dang tagamon pasaton nami ibana tuho gabe di dok silatus mamadok nasida buat kamu maibana uhum hamu maibana marguru tu adat muna dang jadi pasaon nami manangise jadi dialuhon nasida maibana ninnama na dapon hami doon pabalik-balikon bang sonami jala mangorai mangalehon guguat tu kaisari dipadok Raja Kristus do ibana jadi dibongoti silatus muse katorna dijauh ma Jesus didok ma tu ibana ayatahe hodo raja ni Jahudi Roma alus ni Jesus nasian roham do namedokmi manang na didok ni halak do itu ho taringo tuau gabe dialusi silatus mamadok bang sonami dohot akka situa ni malimido pasahato tuau ahado nabi nahenmu jadi dialusi Jesus ma dang sian portibion harajauku out sian portibion harajauku dang tarbaen somangalo akan aposokku asa unang sahat au tutangan ya ke Jahudi alai dang sisongoni harajauki dunginin nasilatus mamadok ibana asa raja doho jadi nina Yesus mamangalusi songon na dido mi matutu raja do au ubahe na tubu au jala ubahe naro au tu portibion asahu hatidakon hasistongani ganuk masian hasitongani tangihon ni do sasaku ninna silatus mamando ibana aha mahasitongani jadi dudung didok songoni ruar maibana muse manopot akka Jahudi madok tu nasida dang ju pangau manang dia salana marede mahita sai palu ditogu silatus ma Yesus didokom ma licinganna jadi dadani akka soldalu maksusang duri bahe tupal di hapeom matuluna baju dap na dialitot tu dagingna dungi Roma nasida tu jolona madok tabi di hoale raja ni Jahudi laos dipastapi maibana jadi didok silatus matu nasida ida hamuma zolmai asadung di ida situani malim dohot akan apose ibana ijawon nasida ma buan hamuma ibana para silako kamuma aidang jupangau salana gabe dialusi Jahudi ma ibana ninna ma padau mai pasilako maibana
Dungin didok silatus matu nasida parsila konokku marajamuna jadi dialusia kasih tuani malimima Dang adong raja nami dukon sesari. Marguru do pati nami ikon marutang usaibana. Ay dibahin di diri anak di bata. ubagi silatus lam gadda mabiarna dungi diulahi muse tukatorna didok matu Yesus siad dia doho aledang dia lusi Yesus ibana dungi didok silatus matu ibana dang aku pammu au makatai dang dibotoho marhuaso au paluan ho jala marhuaso parsila koko jadi dia lusi Yesus ma dang adong huasom nang mangago au aut unang dilehoni tuho siya gijang di baheni gumudang dodosa ni napasato nau tuho jadi olat ni ima dilulu silatus dala paluhoni bana alai majujui ma akka jahudi ninna do Molo di palua hoon dang ale-ale ni kesar ho. Ay na mangalo kesar rido ganub na mabahin dirina gabe raja. marede hita asadung dibege silatus hatai ditogihom ma Yesus haruar lau suddu libana dihabang saparhumani na diinganan na margoar patar batu alayang go dihata hebir gap bata ima na masa diari parhubasan pasca mariak hosniari asadung diida silatus na somarguna hatana lam gadda tahe goarna gaorna dibuat maaik mamuri tanganna dijolo ni natorobi uhut maddok lias doau siam mudar nion amudo nasari disi dunginin na sudi natorobima Marsapata tuhami dohot yanakon nami mamudar nai. alai peamdo di palua panghumi di pestai sadahalak natarhurung marguru tu na tinodo ni natorob Alai adong ma tarhurang uji sadahala parjahat na sumali na margoar si Barabas. Jadi dipapungui nasida didok silatus ma tu nasida. ise do di pangido hamu paluauku si Barabas manang natarguar Kristus alai sa disosoya kasituan ni malim rap dohot situan ni bangsoi natorob asa dipangido nasida malua si Barabas alai pusau do anggo Yesus dunginin na panghumi mamadok nasida ise sian na duai dipangido hamu paluauku dungin didok nasida ma Si Barabas. dungin didok silatus ma tu nasida atong aha mabahenokku tu Yesus natarguar Kristus gabe salhut nasida madok Parsilakoma, parsilakoma, parsilakoma. alanin na panghumi ma ayaha ma najahat dibahen da dalam guguma di pajauhon
Parsilakoma, parsilakoma, parsilakoma. Dungi saut ma di palua si marabas, alayanggo Yesus dilisingi, dungi di pasa ma asa di parsilakon. Jadi dung dida si Judas parjehei, nanayng ona uhum nama Yesus, di sol-soli marohana, di paulak ma na 30 rupiai, tuaka si tuani malim, do tu si tuani bangsoi nin nama. Salah doau, ujai hodo hape naso marip. Ala di dok nasida ma, dang ro di hami, hodo nasari di si. Jadi di tipal homa peraki tu bagasan joroi, lau sumurut siani, lau homa nikot. Alai dibuat situani malim mahebengi nin nama. Dang jadi pardomuoni tuartani joro, ai tuhor ni mudar doi. Jadi mardos ni roha nasida manur hosa, tuladang ni padde hudon, bahen parbada ni halak dagang. Alaniu bahen marguari ladang mudar, rodi sadarion, maredde mahita. Diadopan ni habangsa ali Jehovah, tung narukado rohanami, marningot sude pabayanan, dohot pangalahonami akkana soture. Niang jalalanggus dohami di haporsiaon, do di pos niroha, gabe jojot hami lomos di nguluon. Sangat dalan di nanon, persatok inanon, jala rupi hami, mamulus rurap pertangisanon. Si patalilu dohami di pikiran, alani ragam narikot tu pardagingon. Gabedang tuk hami masih paunian, dohot masih rupan samadongan. Saya parpamuati maroham, pai baru marohanam. Ale Tuhan, lalap dohami di parsorion ningulu si ganopari, mangiahi na tau parbodarian, ditongani bagas nami be, hape idama gabe lebado hami dia kapar sauran tuakka na humaliang nang ditongani huriam. Pargogoy hami, patupahon na dinggan, pabuasa hami manggulmit dinasa rodok. Hurajumi hami naung tolhas tu tanggung jawab, lumobi songon natoras di keluarga nami be, saha tutiki noaing lammatua ala lambonosat dohami dia kayanakon, mengalului perkarejuan lumobi di sirokap ni todinabe. Patau hami ale Tuhan, mar habigeton asatung sabang rohanami dia kanamasa siadopan nami. Holan hodo haposan jala hapurusan nami, atau saya pargugui mahami ale Tuhan, di tonga-tonga ni zaman namar lujung macai dorason, gabiakkan na tua-tua si partangyang, na tau maruli halap bohon ni roha, asa tutu hami gabe si partogi tuakka sudut, marmeme holong dohot ulibasa. Asalam marparbue di hami, nahon di damen. Gabe lam margogo hami patupahon, tau lomo di roha. Ale Tuhan, molosonggop parukilon, masa haporsuhon, talpe akka sahit, sayunang tadikon hami, saya unang alang dengan bahasa dohot asiniroham. Alai narumikot tahe saya jari uhut tiroi hami. Pasahatos salhut ngulunami tu bagasan pangaramotion ni toddim. Atong saya pabotohom mahabisuhon nasian banua gijangi tu bagasan rohana bibe.
sayurasi mahami sian nasa dosa, marhite-hite sanggul, asa tungias, jala say buri mahami, asa sumaksak sianitak. Asa marulop-olop holi-holi aka naong ginopan. Holan mangasahon pakokop ni anakmu, naong manaon hapursuhon, saha tuha pinarsilang, holan ala mangodihon hami. Amen. Maret demahita. Martang yang mahita. Ali di bata Jehovah amanami na marabangsa di Banua Gijang di sordo hami saluhna ruas ni huriam nang parhalado melaksanahon parningotan di panonon ni anak Tuhan Yesus Kristus toho di taonon ala ni Tuhan ala ni gurang inamasa di Portibion sipata kami olo son nalilu olo son nagaliha porsyon nami ala si hadirin nami tu Tuhan kupangasaukan ala di bornginot Tuhan roha mi marsoba mga lopitang at tujulom na badiyay horo tutuna pangasaw kami horo na madungan ni hami horo na masumasuhami marhitin ni pasato tu hami ho sa hanguluan ganop asaboy hami marpungu di baganon di bagasan haipason ali Tuhan ditikiora pa maluk kita kami sa huryaon pasatay ma sudi ngulo nami sudi ulaw nami sudi sakat nami holat tuas ni ruham sudi ruas ni huriap Tuhan narodison nang nadi bagas na pe homana mas hami salut na asang giat boy hami lam manada di baga ni holongu nasahat Tuhan tikio Tuhan wasa time masudi ruas ni huriam sana met na magurak satu nama tua homa na mamasmasuhan homa na mangalian ho sa hanguludihan asabuy do pe hami madalat ton akangulus ganu pari na pinasa mo tu hami ganu padaw matuha para marawat siya kami sa luhut na ruas ni huriam lumuwi sahit na masanwaingon asabuy hutar kuraro kami i lao madapat toko ala ni Tuhan dang margugu kami mga rupi daholan na mga sahoko di bagasan ududo cari meroha Tuhan kami marsoba jala mangidu tuho posdo roha nami pasato mo masudia kelas roha di kami mahrite ite pasum nasahat Tuhami keluarga pribadi dohot di huriam ala ni Tuhan pasat time salut ni huriamon sudah ruas nang perhaladom ramoti hami Tuhan asabuy hami muse mangalopita nga mamuji pasangapom guar muna badiyay di bagas coromon nang di bagas nami ganup tuakati kina mangihut pucupi pinan nami Tuhan siane purus satu akasitua homa nama masuhami salukna asabuy margugu hami mangula madalaton huriamon negara nami pe Tuhan
pasatami tuho mulai siap pemerintah pusat satu terendah homa nama mas-masu nasida asabui nasida medalaton roda pemerintahan obar tulo meneruham tikio Tuhan rodo kami pasato sudingulu nami nang bigyon nami baritam nauli na pinatolas na pasom pasu-pasu amanami padita na patol katson baritam asa anggit gabe barita na mga ululihami boy tubu marurak dalam berperbuai di ganup kami na ubigisa alani Tuhan perdosa na gudang Tuhan jumulu masih sa dosa pangalison nami unalang hari teraba pasu-pasu naik sepasta tomu Tuhan marhidi Yesus Kristus Tuhan nami muliate mariho amin. Marede mahita. Asini roha madihamu dohot dami nasian de batamatai nang sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Horas madihita saluhutna nang diaka amanami nanami remaja na posobulung na dibagas tabe na madohoti partangyangan pasyon na patulu bornginon hatani debata turpuk jamita dihita nenek do sian surat na parjolo na tinongos ni Apostol Paulus tuhuria Korin bidusada ayat 10 dohot ayat 27 sahat tu ayat 24 songonon ma didok disi ai haotodo hata nataringot tu silangi di rohani aka nalahomago alai hagugon ni debatadoi dihita nadapotan haluaon alai Kristus natarsilangido hujamitahon hami pargasi podoi di halak Jahudi hauton disipili begu alai diaka natarjowi nang Jahudi nang gorik gabe hagugun ni debata dohot habisuhon ni debatado Kristusi ima sahatna pangaripunan ni nagabe berita nauli obar tu tertib acara natajalo di son songot tema pak noti jala haposi ma Yesus natarsilangi panok noti jala haposi ma Yesus natarsilangi ucoba uterjemahon tu hati Indonesia pandang dan imanilah Yesus yang tersalib. Pandang dan imanilah Yesus yang tersalib. Di bagasan liturgi pertanyaan pasyon napatuluhonon tapai hutihut do nakin pigahali hata parsilakon
jala silangi gobaran nama cai roa atau gambaran yang sangat buruk. Ala dipartikian ni turpukon halak namate tersilang manang na tergantung di silang ima parjahat nasumalim, penjahat yang tidak dapat lagi diampuni, penjahat yang luar biasa. Alani molo tapai hutihut di gobar hodo di son Barabas, seorang penjahat yang begitu kejam, yang sepatutnya harus menerima salib penyalipan, tetapi karena peristiwa Yesus di pengadilan dan sorak-sorak orang banyak, surak-surak ni situana torok nama kamonakon gabe ikon Yesus diparsilakon gabe malua si Barabas. Refleksina di tonga-tonga ni hita di partikianon tersilang Tuhan ta Yesus di hopinor silangi gabe mabuan haluaun di hita jolma pardusaun. Di hamwa kamanami dohot inanami digobarhon Apostel Paulus do jala dibaritahon Apostel Paulus do pangatusion nai baru di tonga-tonga ni Huria Korin dang nagabe hatobe silangi alai nunga gabe hagogoni debatadui dia kana porsea laho majalo haluau. Ido alana dido Apostel Paulus ai hautodo hata taringot tu silangi di rohania kana laho mago alai hagogoni debatadui dihita nadapotan haluau. Jala di ayat 20 tolui odo panidangyon ni Apostel Paulus tu tonga-tonga ni Huria Korin nang tuhita nak tu sadok portibiot alai Kristus na tarsilangido hujamita hokami pargasipa dwe di halak Jahudi hauton di sipilibiku. Di surak-surak niaka parise Jahudi doho situan natorop parsilakon dipakilalahon nasida i gabe hamonangan ni nasida jala silangi pargasipat dui babasa anak ni debata tersilang. Molo tersilang anak ni debata berarti dang anak ni debata ibana. Jala silangi hiragabe hamonangan ni hala parise nang saduse nong marsakap naing mamusa Tuhan Yesus. Nong marapot akka parise do siboto surat na ikut bohama manakup Tuhan Yesus jala diparsilakon. Dirajumi nasida doi silangi pargasipan jala disilang Yesusi hamonangat di nasida ape laos disido dipataridahon hagogoon dohot hamonangan ni debata ai saud sakap ni debata bahwa karya keselamatan Allah di dalam Yesus Kristus yang tersalib itu menjadi kenyataan. Salib yang tadinya menjadi ejekan, cercaan, tetapi setelah Yesus disalibkan, setelah Yesus bangkit dari kematian, setelah para rasul
menyuarakan kebangkitan Yesus itu, salib itu menjadi kemuliaan. Salib itu menjadi kebanggaan bagi orang yang percaya. Salib itu menjadi membawa kesukaan. Di tengah-tengah ni perjalanan ni permuluta di sadok portibion molo dipakai halak kalung salib, merasa dia bangga, menunjukkan inilah saya Kristen. Jala orang Kristen pun kalau melihat orang memakai salib ada rasa kesukaan, oh ini temanku Kristen. Tetapi bagi orang yang tidak percaya, mereka tidak senang, tidak suka. Bahkan di beberapa tempat jangan dibuat salib itu. Boleh berdiri ibadah tempat ibadah ini, tapi jangan dibuat salib di puncaknya. Tetapi bagi orang yang percaya, salib itu menjadi kesukaan. Salib itu menjadi kemuliaan Tuhan. Dan itu terlihat di tiap-tiap gereja ada salib. Dan salib itu menggambarkan bagaimana hubungan kita dengan Tuhan dan sesama kita. Hubungan vertikal dan horizontal. Bapak, Ibu, saudara-saudara yang kekasih di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, di kita saluhutna bohado hita dinapai hutihut si taunon ni Tuhan ta Yesus. Jala molo tapai hutihut nakin liturgi taon laho manugu-nugu hita, laho mabuan hita asa tapakilalahon songo dia kinabalgani holong ni rohan ni debata pola ikon marlea anak ni debata ikon manaon si taonon na patut na iko kita na manaoni ala dia pehon tutu hatai jalamolo tajaha muse edeta nakin edena parjului di ayat padua honi didok dileai jolmai silang ni Tuhani hape haluau dui nang godang dosaki alai sisa dui dibain mudar nadurus disi dibaini tung holong rohaki mida silang di Golgota. Silang salib itu menjadi kasih terhadap Allah dan sesama. Di dalam dan di depan salib itu kita dipersatukan. Kita melihat salib itu Pak notima silang nitu hatai nina di temaon panot noti jala haposi ma Yesus natar silang. Mari kita mengarahkan pandangan kita dan iman kita kepada salib Kristus yang membawa keselamatan, membawa kemuliaan bagi Allah karena karya keselamatan yang daripada Allah di dalam Yesus Kristus tergenapi. Sebab sebelum perjanjian baru ini sudah dikatakan dalam suara-suara kenabian bahwa Mesias sang juru selamat itu akan menderita demi untuk memberikan kesembuhan dan keselamatan bagi umat manusia. Asa turpukon madaoni hita, asa turpukon patuguhon roha pikiran nang hapor syota dina menghadapi pandemi corona
naso marhaujunga dope sahat tu partikianon. Ale di tonga-tonga ni pandemion, laos di bagasan minggu-minggu pasionon, kita marningot si taonon ni Tuhan Yesus Kristus. Gabe manugu-nugu hita melampata dahon hinabalga ni holong ni rohani di bata. Oma na nidokna dalam istilah teologi kairos, hari Tuhan, kesempatan, hari kesempatan di tengah-tengah berbagai kesulitan itu, dan di situ bersuara dan menyatakan bagaimana kuat kuasa Allah mengasihi, melindungi kita. Bukan karena kekuatanku dan alani hagugukku, bukan karena kebaikan kita, kemampuan kita, tapi karena kasih Allah yang memberikan kesempatan bagi kita berkumpul di rumahnya yang kudus ini, berkumpul di rumah masing-masing mengikuti pertangyangan pasion ini, ibadah pasion ini menjadi suatu tanda bahwa Tuhan menyertai dan melindungi kita. Itulah sebabnya mari kita tetap memuliakan Tuhan walaupun kita di tengah-tengah berbagai tantangan. Asa turpukon patuguhon nang akadongata dia kahagalion ni pamatang alan ya kaparsahiton. Asa toktong di tonga-tonga ni parsahiton ni di tonga-tonga ni akan namasa lam tahaposi matuhatai. Semakin kita imani, kita percayailah Tuhan itu di tengah-tengah kehidupan kita. Adong do sada buku semakin dibabat semakin merambat dina. Dang nagabe mangotapi halak Kristen di Portibion molope masa aka ancaman. Dang mangotapi kita dang di Indonesia molope masa di minggu nasalpu namasai ale dang mangotapi kita. Karena apa? Karena kasih Tuhan itu tidak bisa memisahkan kita, tidak bisa mengancam kita. Alani turpukon lam patuguhon lam marsitutu mahita makaposi Tuhani. Tuhata do padauni boloni, tuhata do pargugo naso hatu dosan, tuibana mahita marhaposan. Tuhan Allah yang maha pengasih di dalam Yesus Kristus, Dia adalah tabib agung, Dia yang mempunyai kuasa dan anugerah di dalam Kristus Yesus yang tersalib itu. Salib yang tadinya dihina menjadi kemuliaan di tengah-tengah dunia ini. Amin. Martang yang mahita. Ali Tuhan debata para siroha godang hatam nabadiei lampatoguho kami di silang songonaka edde nami asa toktong hupanok noti hami silang mi asa jonok kami ay silang nabadiedo silang miali Tuhan mabuan hati rod di hami mabuan hagugon di hami di tonga-tonga ni akka pardalanan ni parngulon nami tuhodo pasahaton nami nang akadongan nami alaniaka hagalion ni pamatang alaniaka parsahiton pargugui maka ubat na pinakke nasida jala lehon gugu dia kana mangubati asa marhiti-hiti asi ni roham bui nasida marhahi pason tuhodo pasoton nami sudir wasni huriam nang parhaladom disadok Portibion di namar ningot si taonon na tinaonmu lahu humokop hami jolma pardosaon lau paluaho kami asamalua hami sia dosa dot hamatean jala taruli hami dihanguluan nama noktong rap dohotto nang pamareta nami ali Tuhan lehon bisuk dohot gogo manguluhon negara do bangso namion
Dalalehon di kami rakyat Indonesia asa toktong mardame sonak kami. Asa toktong masih tukul-tukulan kami. Di bagasan hasadan nami. Natape marasing-asing kami ali Tuhan. Nang aparat keamanan dina menjaga negara do bangsa namion. Lehon gogo do hahipasong. Lehon bisuk nasian ho ali Tuhan. Mangadupi akan namasa. Asa toktong di bagasan hamenakon hadamion nasian ho. Si sama ali Tuhan saluhu dosa do pangalosyon nami. Asa toktong di bagasan hatiuron dot habadian mihami. Madalani ngulu nami siapari. Jalo Tuhan tangyang namion di bagasan guarni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahina jala pasahat pilihan. Tatangyakon ma peliata tu debata martangiang mahita. Ali debata manami na di banwa gijang, hodo harorwani saluhut silehon-lehon nadinggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masyanan nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo me gabi uap na hucus di jolom, pasu-pasu me jala ramoti,
asa hu parhasia kami pilianon, patibulhon harajonmu, di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion, buhay marohanami marhiti-hiti toddim, asalam hutadahami, godang ni silehon-lehon mi tuhami, asalam girgir hami madok mauliati tuho, marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami, amin. Rak madok mahita ditangiang nan niajarhon ni Tuhata Yesus Kristus. Ale amanami dadi banua kijang, sai pinarbadia maguarmu, sai Roma harajonmu, sai saut malong meneroham di banatongo songon di banua kijang. Lehon matuhami sadarion hangaluan siapari, se sama dosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Una kami togi hotu pangujunan, palua mahamisian pangago, ai hodona puna harajaon, dot hagugon, roni hasangapon saliling nililingna. Amin. Sai didongani asini rohani Tuhata Yesus Kristus, dot holong ni rohani de bata mata, dohot parsaran ni tod di parbadiama hamu saluhutna. Selamat pasion madihita saluhutna jala ingot mahita marsugut tu pasion pawapaton.